Pheej nyam lub leeb tog tom no, sawv ntsug sawv ntsug xwb. Cov no yog cov laug ne. Cas twg yog tsis tau hum ces tso ntawm tuaj. Qhov twg yog qhov no tuaj na. Tab sis kuv tsis xeeb xeeb kuv lam ua movie xwb. Qhov twg es sau tsawv ces yawm kiag qhov ko plooj kiag ua rau ntxiv. Tej qhov ko ces tag kiag tso. Ces koj rov qab tsis tau laib txog thiab ua peb koj quav zoo ua peb ua lub. Peb koj cov cuag mas sub phom. Peb cov nas npauj no yeej npauj haib ha. Tab sis mas peb npauj zig dlhau lawm. Tab sis dlai rov qab nplam tom no ha mog. Koj yog tus haj yog tsav, koj ua no mog tsav, ua no tuaj. Liaj ntses txav rau. Ces kuv xav tias ntshe lawv tis mws xwb los. Thais thais hais cia li. Tsis yog mws koob ne. Paub los tej no yog mws koob no tsuas tsuas twb yog txug ib xuab moos lawm. Zoo zoo tom qab tau na. Suab hais nplaug na. Thaij kom haib mas, ces tag tus thaij xwb. Tus thaij paub tas thaij yus tas sab tes laug sab tes xis. Ua pem toj li lug xav, ua kom nplaug pem ub lug khav. Qha peb ua no ces peb ua tau ne. No ne, no yog tis mws npauj. Txais, muab kuv ua koj thaij kuv mam xam phaj rau koj. Koj xam phaj kuv. Xam phaj koj. Npauj zoo li cas no. Xam phaj pib npua thawj thawj lwm lawm, xeem yom. Thawj thawj zag tuav npauj thawj thawj zag thib no mas yog. Thawj zag thib no. Tab sis mas zoo nkaus npauj tau zoo nkauj kawg los sawv txaij kawg lawm. Thawj zag thib no. Ua cas ua xob sim lub dlaib tsam ces kuj lub ntawm ko pob tom no xwb mas. Nab xeeb xas nyob ntawd tab sis mas kuv ces npauj thawj zag thib no yuav muaj ua tsev yuav ua nyab. Ua los foom lawm, sab no yuav muaj ua tsev yuav nyab. Yam tsis tau kam ib hnub tus yog ib ob xees na. Tag tus mas tej qhov es sau na, yawm kawg qhov ko plooj kawg tso ces xuas kawg tus cia ntawm koj, yawm kawg tso xwb. Tus tsis muaj qhov plooj no. Koj ces tag mog. Tshav pem lub ib lwm ces plas ces. Tsis dlai, sab no tsuas yog khawm kom tas, kom yus ncu qab ntsoov tas no yog me thoob nus yeeb lub tsev xwb no. Koj xwb mas. Koj ne, cov, yog tsuas cov hu koj, cov mog mog koj ua poob poob koj na. Koj thaij kom zoo os. Thab ma das koj lug ces yawg mam qhub pes lug xwb ces. Tas tsis ntev no ces tus Xiab Xam tib koj no ces ntshe tes li kawg tua ntxhaib xwb nawb kuv xav os. Hlau no ces qhov puj yuav hoob khuab nyuaj no. Siv tes nrau hlau lawm. Siv tes nrau hlau lawm. Koj plhws koj lug los? Kuv plhws no ib pliag koj lug ntag. Thaij, tsis koj tas li mas thaij li tus li koj nkaus xwb. Txav, koj txav koj noog, txav koj noog. Txav rau tsa npoo. Hnov ib tug has tas kom phwj kom tsa npoo, muaj mam ntau ces yog mam ua no. Txav kab txhua tus, xav liab koj txav tus. Txhob thawj heev hab, txhob heev tsam thauj tod lawm. Kuj los yeej hlub no, foom koob foom hmoov tuaj ho. Tau koob hmoov ntau. Ua lub koob, nyem lub es plhws mus plhws lug sau rau huv mas li os, plhws tuaj saab tuaj saab xwb, thaum twg mam li khwb no. Yuav mej ntawm no tsis muaj caij muaj qua li. Ua nab nub ntawm no na. Noog yog qhia hais tau tub yog. Leej twg nyob tom qab, peb tuaj cov koj txawj xwb lawm tsis qhia. Yog lub twg leej twg tsis txawj zeb mam qhia. Yog tus kev npauj no mas tej txhob ntshai li twg los ntshai zeb xwb na. Txaj lam ua ye ua ye zog ces puab mus qhia nam ntxawm, puab nam ntxawm puab khav khoob ces koj nyob siab na tub lawm. Paub tas tuaj txug qub los nkauj ces nws muaj khoob. Tej ko meb twb tsis xuas xam liaj txav meb ua ko ces laj plhws heev. Tsis sau no mas tau tib plag. Kuv cia li Koj saib cov sau sau koj ces lub tsuag kuv tag na. Tab sis mas ua ntej tshaj plaws koj thaij kuv na. Kuv thaij koj nkaus xwb. Kuv ces rau siab rau siab ua no ces mob dluav los tib rau siab ntso ua li mog. Thaij koj nkaus xwb. Lub kuv zoo. Thaij mus lug pem no, tus pem no mas tus huam nab ces thaij lub noob ua xwb. Kuv mus li tsev tes tus ntxhais tag. Tib no koj hais tias ntxhib tag npaum. Koj txiv koj hais tias ntxhib tag npaum. Kam tus ke tso xwb thiab tus tib tub tshauj na. Tam sim no na, tso li tso xwb. Qhov phooj ywg coob no na. Twb tsis muaj leej twg yuav muab ham muab tsuag koj xwb na. Koj na. Peb cov no ces yeej laus li no mog. Yog mej tsis nyiam tag los peb mam li tag laus xwb mog. Kuv xuas tes plhws xwb nkaus twb zoo npaum no na. Kuv nyuam plhws xwb ces kuv tau nyaj lawm, yeej plhws kuv tau kub lawm. Plhws kag sab no kuv tau nyaj, plhws kag nce toj kuv tau kub. Qhov lub tshaj plaws kuv ntshai tub xwb. Yog tsis yog muaj nuj, yog tsis yuav mus txug ces loo hais yog. Ntshe mus txug nplog ho, muab kov kov tuag, kov kov tuag xwb. Koj yog tus twg tau sawv ces yog ua ntev loo no yog. Plaub ntxhais. Yog kuv ib yam nkaus. Kuv laib. Koj xyov koj lam tsom xwb ntshe puas npaj thwv a. Plaws koj nim twb dlha no thi no ntau. Tsom kuv, kuv mam txav. Tus no tus ua tsis tau los tsam ncauj sab plaws no. Xav phaj na. Tsom na, tsom ib yam tej no. Peb tuaj ua poj laus nus yeej ntxa tab sis mas sab sab plaws cov meej koob tsis txawj thaij los zam txim pub. Ces peb tuaj ua ces kuj yog tas yus tej tes tej taw ces yeej yuav cuag li no, haus dlej haus cawv los yeej haus hab. Tej zoo sab na, los sib cog nrug peb ua kuam kam lev na. Ok, nyob no kwv tij kwv tij los mob sab kawg nkaus na, nrug peb ua kuam kam lev na. Thaij meej koob. Nqe ua hauj lwm tsam no ces xam phaj tas ces ua hauj lwm rau rau sab ua peb ua rau rau kom tas peb li tau mus tsev mus nrug me thaub puab xiaj na. Txiv li, ntxhais yog pem tuaj, nyuag cov kam lub sab sau mas. Lawm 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 lawm, lub sab sau ces tsis. Haus cawv tag koj. Haus cawv xwb los yim tshaj. Cov no ces ua haus cawv teb rau. Nkauj kawg. Xyoo, twb zoo txav tsawv hab sab no na. Sab no twb qhuav zoo sav. Zaj no tseem nyag, zaj no tseem sau heev. Thaij tsis xyooj xam phaj tsis xyooj seb tsis xyooj puas ua cas thaum ub na. Tus cas no yog muab tso plhuav txiv laus saib ces txiv laus tas tus cas no tsis muaj quav paj nyoj tsi.